Halo teman-teman pecinta burung, selamat datang kembali di channel ini. Di video kali ini, saya akan membagikan salah satu metode yang sering digunakan oleh para penghobi untuk membantu proses adaptasi burung trucukan giras, yaitu teknik memegang burung di dalam sangkar saat kondisi bulunya masih setengah basah setelah mandi. Sebelum mulai, perlu diingat bahwa tujuan metode ini bukan untuk membuat burung ketakutan atau stres. Justru sebaliknya, teknik ini bertujuan membantu burung lebih cepat mengenali kehadiran manusia. Karena itu, lakukan dengan sabar, lembut, dan hentikan jika burung menunjukkan tanda-tanda stres berlebihan. Langkah pertama, mandikan burung seperti biasa hingga seluruh tubuhnya basah. Setelah itu, tunggu beberapa saat sampai kondisi bulunya menjadi setengah basah. Pada kondisi ini, biasanya burung lebih tenang dibandingkan saat bulunya sudah benar-benar kering.